Kāti hā, e te iwi, kei te hono mai te māngai tōrangapū o Te Tai Tokerau a Kelvin Davis ki a tātou i āianei i Te Whanganui-ā-Tara. Tēnā koe, Kelvin. Āe, kia ora Scotty. Tēnā koe. Nā, ngā kaunihera ā-rohe, hei tā tētahi o ngā māngai o te kaunihera o Ngāmotu, kāre he take o te reo Māori. Kei te whai whakaaro te kaunihera o te Raki, i roto i Te Tai Tokerau, ki te whakakore atu i tō rātou kōmiti Māori. Kei te māharahara koe ki ēnei momo nekenekehanga i waenganui i ngā kaunihera ā-rohe? Āe, kua pouri ahau kia mōhio kīhai tētahi Māori kotahi i whai tūru ki runga i te kaunihera o te Raki, arā, ko te Northern Regional Council. Nā reira i runga i tēnā whakaaro i haere ahau ki te tūtaki i te heamana o te kaunihera hei, hei whakamāramahia ōku āwangawanga engari kua harikoa ahau ki te rongo i ngā rautaki o te kaunihera ā-rohe o Northland, ā, tō rātou hiahia kia haere ia marama ki tētahi marae rerekē kia rapu i ngā whakaaro, ngā hiahia o ngā whānau, ngā hapū o ngā iwi, ā, he whakaaro pai tēnā. ā, me tō rātou hiahia kia hōpū, whai wētahi atu hō, ā, huarahi kia hōpū i ngā whakaaro, ā, o ōku whanaunga kei roto i Te Tai Tokerau. Mm, ka pai tēnā, te rongo atu i tēnā kōrero, Kelvin. Nā te mea nā, nā Dover Samuels te Komiti Māori i whakatū, nē, i te wā i runga ia i te Kaunihera o te Raki, nē? Āe, āe, e, kei te hiahia tonu te Kaunihera kia, kia tū tonu taua komiti, ā, engari ā te wā kia, kia kite ai tātou mehemea, ā, kei te tū tonu, horekau rānei, i te mea horekau he Māori kei runga i te kaunihera hei, hei āta arahi, arataki i a rātou. Nā, huri rawa ake ki ngā take whare, e ai ki ngā tatauranga kua puta i a koutou o Reipa, e 60,000 whare e pīrangitia tonutia ana kia whai tuanui te katoa o tātou. Pēhea te pā o tēnei raruraru ki a tātou o te ao Māori, otirā ki ō tātou whānau? Well, ko te mea nui, mēnā horekau he whare, horekau he kāinga. Mēnā horekau he kāinga, nā, ko he te whānau e hui tahi ai, e kai tahi ai, e moe tahi ai, ā, ko, ko he ngā tamariki e mahi ā rātou mahi kāinga o te kura, ā, mehemea e haere ana rātou ki wīwī, ki wāwā, kei he te kura mō aua tamariki, kei he te, te rata, te tākuta mō te whānau, wērā āhuatanga katoa. Nā reira, He, he mea tino nui, ā, he, he māuiuitanga kei haere atu ki te whānau, ā, he māuiuitanga a, a tinana, he māuiuitanga a hinengaro, a, a, a manawa. Ā, i, i te mea me, me whai te whānau he, he wāhi hei kī ko tēnei tōku kāinga, hei whakatupu i ngā tamariki, hei, hei, hei noho pai ai rātou. Nā reira, he kaupapa tino nui tēnei e, e whakapae ana ahau nā te kāwanatanga he tino koretake ki te whaka, kia hanga i ngā whare. Mm, mm. Me kōrero mō koutou o Reipa, Kelvin, nā te mea ko koutou i te pori o te ngutu i roto i ngā, ngā rā tata nei, ngā māngai hou me kī, kua tohua e koutou mō te kōwhiringa pōti o te motu, Willie Jackson, Paul Eagle, Greg O'Connor, engari kei hea ngā wāhine, he kaupapa wāhine tā koutou nei kia āhua ōrite te tokomaha o ngā wāhine ki te tokomaha o ngā tāne i roto o Reipa, kei hea ngā wāhine? Āe, kei, kei konei ngā wahine, a Deborah Russell e, e tū ana mō New Lynn, ā, ko Jacinda kei roto o Mount Albert, ā, ko Willow Jean Prime kei roto i Te Tai Tokerau, ko Kiritapu Allan kei te, te Tai Rāwhiti. Engari ko te mea nui, horekau ana tō tātou komiti matua kia whakaritea te rārangi. Nā reira e, e puta mai ana ngā, ngā tāngata, wahine mā, tāne mā, kia whai tētahi wāhanga ki runga i te rārangi, ā tōna wā, ā, ka whakaritea tō mātou komiti ko wai ngā tāngata, ngā wahine kei runga i taua rārangi, engari he, he moata tonu i āianei kia, kia whakapae horekau he wahine kei runga i te rārangi. Wā poto e toe ana Kelvin, engari e pakari ana koutou o Reipa i tēnei wā, e kotahi ana koutou ahakoa ngā kūrakuraku o ngā rā tata nei? Pakari pai ana mātou, ā, e, e rere ana mātou kia whai i ngā tūru o te kāwanatanga a te mutunga o tēnei tau. Ngā mihi nui ki a koe Kelvin, pai te kōrero ki a koe. Kia ora rā.